186 сылтан тэриллибит 36 төгүлүн ыытыллар Кыһыл Моруос бирииһигэр дуобат күрэҕин күрэһин саҕалыыбыт. Онон дьэ бу күрэһи тэрийэн тэрийээччи Олег Августинович Поповка тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн товарищтар. Ото дьэ кэлэниэр аҥа дьылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Ото дьэ дьаһалта аатыттан диэхпин өп, спортзал да аатыттан. Ото дьэ бу үгэскэ кубулуйбут иннэ 86 сылтан Сэбиэскэй хаҕаттан хаҕаламмыт бу турнир ыл аайы баран иһэр аһара үчүгэй. Ону быйыл эмиэ бу бээһэҥ орохполаммат мероприятие бээ баар этэ. Ону бүгүн туохтаан библиотекалар өйөөннөр, клубтар өйөөннөр биһиги бу библиотека оҥорон эрэбит. Уонна дьэ бу турнир историятын иһин бу кырдьаастар уонна бу тэрийбит хаҕалаабыт киһи Бургупа Митрополитович кэпсиэхтэрэ. Ото мин диэн тураммын бу турнирга ото дьаһалта спонсордаата барытын Этте. Уонна те туох диэхпитий это бу турнир үгэс курдук бара турдун. Уонна та элбии туруохха наада, хайдары быйыл аҕыйах курдукпут, торохторбут уохтар диэн. Уонна маны ата мин ыйытан көрбүтүм бастаан тэрийэргэ бу элгэ хостары иҥин тааппыт диэппитин уох диэбиттэрэ кыдьаастар. Онон ол элгэ хоспут турнирын көһөй туоҕын Хайдара хоһуттан Журавлев сиэнин хоһуттан хаҕалаабыт киһи диэн мин анаалаахпын. Оннук оҥорор этибит нэһилиэктэринэ баһылыктары кытта кэпсэтэн бары биир сыл биир нэһилиэк, биир сыл иккис нэһилиэк оҥорооччу. Онно убаһа эҥин өссө толооҥҥо туруоран турабын. Бу хаайына бу турар убаһа аҥаарын ылбыт киһи аҥаарын оболуо ылбыта быылааҕа. Этэн атаҕын. Э бачыппаан ылбыта. Онон аһара билэбин туохтар онон ол туола турнирдары хөргүтүөххэ диир дии саныыбын ону сөбүлээҕит да. Тэнникке турантан быйыл буоланан дьэ бу кубок переходящий кубок олохтоотубут. Ото дьэ кыайбыт киһи кубогы ылар. Ылбыһа дьиэтигэр ууран туран, туоҕанныгар били икона курдук, урукку курдук. Онон буланан эһиилигэ кэлэн эбээт оонньуур уонна маннаҕылан туруорар. Уонна дьэ иккиһин ыллаанан, онтон эһиили үсүһүн ыллаанан дьэ постоянно эбээтиһэ хаалар. Оннук быраабыла оннук туга киллэрэбит диэн диэн сөбүлээппэт да. Былыргыттан киэһэ дьылта. Онон ол туоҕа традицияны халыахха диэн этии киллэрэммин куба киллэрбитим нэһилиэк баһылыгынан Павел Анатольевынан ону сөбүлэһэн бу кини сөбүлэспитэ бэйэтэ кэлиэхтээҕэ этэ ону бүгүн баһылыктар туохтара буолар түмсүүлэрэ буолар онно барбыттара онон ти барды үктэрбиттэрэ онон дьэ манна кэлбит дьоннорго баргы тиэри тииспиҥ аҕарда уонна чүөчэлэр между прочим элбээбит курдуктар наоборот биэс чүөчэ барбатта алталар кыргыттар аха дьэпэ элбии тураллара оны аан Серафимовна бу хотуртаата куоракка баран семинарга сылдьан кэллэ шахмат туогар онон дьэ шахмат игин өргүтэн Ахмат дуомат өргүтэн, ити ааспыкка Николай Макарович мунньахпытын курдук эминэрдэр оҥотторон, гынан ыҥыттаан, улахан гроссмейстердэр ыҥыттарыахха ити токуһар Байбалыдаан Уйбааны даалтаан маннык туох оҥотторуохха чугастыы диэн мин эмиэ толкуйдаахпын. Онон дьэ бу дуобат интеллектуальный оонньууга киһи төбөтө мэйиитэ маннык хамсыгыйдыр буолла кыйдьыбат диэн ааттыыллар. Ити оонньууну төһө оҕолорго бу Ава Костокунович билигин начальный класстарга тренердиир ааспыт кэлбиттэрин курдук хаахымат дуобат оскуолаларга уруок курдук тиийэ иллэр быылаахпаттар. Инник киирэр буоллар отой үчүгэй буолуохтаах. Оҕолорбут бары ити гаджеттарга көһөҥ дуобаты иҥин билбэттэр барыта һэрии ытыалаһыы Кушаамбаай иһиннэрбиттэн да билэбит итини. Инниттэн туран бу турнир историятын уонна туоҕун бу кыдьаастар Бургот Митрополитович кэпсиэхтэр диэн туохтыыбын. Ону сорохтору эдэрдэрин билбэт буолуохтаахтар. Онон бастаан тылы Николай Макаровичка биэриэххэ. Үтүөкүннэн уонна турнир саҕаламмытынан. Барыгытын эҕэрдэлиибин. Та урут аҕан алтаһылтан бу күрэхтэһии ыытыллар. Ону тэрийээччиннэн Прокопий Митрофанович дьон маҥнайгы тэрийээччиннэн. Маҥнайгы тэрийии үрдээн интэриэһинэй курдук этэ оччолорго туох обязательно шампаннаах диэн оччолорго шампан диэн дефицит курдук этэ уонна торт ким Испирдиэнэп билэргит буолуо Дүрүнүгүт үгүскүт Дүүрү Дүүрү хийэн көтөн ол дьэ бирииһи булааччы буолар этэ туох баар тэрилтэлэр барытын тиэрэ үүрээһэ уонна ким Борокуоппай Степановичтан обязательно үс туордулааччы араас үчүгэй баҕайы интэриэһинэй баҕайы туортарылааччы уонна оттон дьэ шампаммыт дьэ ол туһура такие сибэҕэ урут утуттан тахха этибит Биир күрэхтэһиигэ ол иһин аан маҥнай биир күн ыыппакка нэдиэлэни быһа ыытар этибит. Киэһэ аайы мустан. Онно отделениеҕа особенно элбэх уолаттар бааллар этэ. Дьэ олор кэлэн көхтөөх баҕайытык киирсэллэр этэ. Уонна били арыый күүстээх хоустарын эрилиир буолаллар урут. Оннук ньыма баар этэ. Инньэ гынан отделениелар бэйэлэрин киһилэрин таһааран үксүн бастыыр этилэр. Итинник уонна дьэ бу күрэхтэһии дьэ сыл аайы ыытылла турар. Биһиэхэ буоллаҕына нэһилиэнньэ наһаа поддержкалыыр бу күрэхтэһиини. Онон биһи улахан махталлаахпыт. Инэн онон дуобасчыттар үчүгэйдик бэйэ бодоҕутун тардынан оонньоо, бириистэр элбэхтэр уонна ото дьэ түмүккэ ол бу махтал тыл грамота эҥин баар быһыылаах онон дьэ кытаатар. Дьэ билигин Хайдах ыытыллыбытын Ньукулай Макарович кэпсээтэ. Харамаҥнайгыттан кыттыбыт киһи 16 сыллаахха холоор били дуомаппыт арыый мөттөөбүтэ. Оһахтарга хаамакка да күстээтибит. Лука Григорьевич холкуос директора Павлов Никандр Никифорович тааннаах хаахаматы өрө туталлар да. Иһээкэ Илья Ивановичтан үһүс ньүөмэр курдук этэ. Это ким Моисеевич үсү Уонна ким Никаноров Николай Дмитриевич биэс ото тем уровеннаах хаамаччыттаах. Оройуоҥҥа киирэн ото бастыыр этим. Онтон Никифорович Тойбохойго ханна барда этэ батта. Холкуос директорын уурайан Ньурбаҕа барда. Моисеев барбыта. О барбытын кэннэ хаахамаппыт арыйматтаатын кэннэ аны хаахамаччыттар бары дуомакка каһааммыппыт. Ол эмаланаах уһалталаха туох-туохха Дед Мороз бирииһэ эбэтэр кырыа көһөн бирииһэ диэн турнирдар иэххэ диэн. Ол тэрбиппит кэннэ дуомаччыттар тахсаннар элбээбиттэрэ, отуччаҕа тиийбиттэрэ. Уонна ити Ньукулай Макаров кэпсээтин курдук билиҥҥи курдук хуйхай курдук биир күнүнэн бүтэр оххоро ыалбыт суох этэ. Холобур киэһэ ол хаттар хоппоско барда киһилэлээх, ол ини үлэ сааһын кэнниттэн алтаакынан баран уоҥҥа тоҕуска оонньооммут икки эрэ турунньун ыытатыбыт. Онно ол Ньукулай Макаровичтаах Лугай Григорьевичтаах эһэт туохтууллар да, ырыталлар да. Бу партия маннык оонньонуохтаах этэ, маннык таккыахтаах этэ диэн. Онон маны били эдэрдэрбит туохтаабыттара, арыйхайдамарбыттара. Ол түмүгэр холобур бу турниры уотугар буолла канита буолбут дьоннордоохпут холобур манна канита мастера спорта буолбут дьоннор. Онтон биирдэстэтэ Уара Владимир Иванович кэлэн турар. Аха. Юриспрудент эмиэ толорбуттаах, маай толорбуттаах, хастык да толорбута. Онон түмүктэрдээтэ. Онон булана бу турниры Хуйхай курдук ыппакка дьиҥинэн кырата үс-түөрт күн ыытар буоллар ырытыылааннаах соһурунан бөөлөнөххө баар этэ. Бэйэ улахан күрэхтэһии бардах да эбэһэ сурунаҕа да. Онно оонньууру эбэһэ результаттаах буолар эбит. Никтиэн Онотон бу нэһилиэги иһинэн ыытыллар күрэхтэһии традиция курдук. Оттон Юрий испитэ бүтэ зурула бирииһэ диэн эмиэ үчүгэй. Холобур, хос урукку отделениелар кытталлар. Мантан буоллаҕына нэһилиэги иһэрэ диэн этэ. Онон буоллаҕына били үлэ чааһын кэнниттэн ыытыллар буолан атын нэһилиэккэ кэлбэттэр диэн курдук өйдөбүллээтэ. Онон холобур бу турнири эмиэ били молниеносный курдук гыммакка хайдарын нэдиэлэни быһа ыытар киһи дьоннорбут эмиэ хайда этилэр холобур баҕар ыксаабакка наҕылаччы ырытыылааннаах. оонньууллар эбитэ буолла. Мин да санаалаахпын. Онон тэбээти көрдө үчүгэйдик үөрэ-көтө, бэйэ-бэйэтэ өһүргэтиспэккинэ суткалаһан ылыаххытын сөп оҕолор. Уһахтарга да суткалаһаллар этэ. Холобур, Лука Гургос этэр буолар. Били кургон хотор кини көрдөҕүнэ, о хаама дьоро чугам кэллэ дии. Онно Юрий харда этэр буолааччы холор үспүтэнэ. Дьэ хайабыт дьэ хаама дьэ очко боллар биллибэт иҥин диэҥҥэ аһааччы. Ардыро о дьэ хотоҥҥа аһааччы Испирдиэн Юрий чемпион эһэтэ хаста да манна. Мин билэрбинэн бастакы чемпион Яков Василий диэн баар этэ. Ол бастаабыта. Онтон иккис сырыыга Макаров былаата Лука Гросс этэ дуу. Лука Гросс уонна Макаров былаана үстүүтэ чемпионна куба ылбыттара. Ону точно билэбин. Мин барбытым кэнниттэн хайдаҕын билбэтим. Онон була бу переходящий кубок эми үстүгэл хубууччу бастаах буоллаҕа диэн. Көтөн баран бастаах буолбат диэн били олохтоотук баны. Хүбэлэһэн бараммыт чөчөлөр куонун дьайаларга диэн. Онон үөрэ-көтө астына оонньукута бар. Инниктен туран дядяларга хаба көстүкүнө судьялыаҕа тетяларга Юрий Иванов бисэҥаң биле хочок Олора холор болана иккетиттен сразу ничья демон ничья болар оман нюанстарга тоқтоқтақытын. Олор үс дамка дамканы биир дамка бар боллаҕына 15 хаамында. Олорохто бүһү хаамын хаамында онон ничья аспатта 15 хаамын болла тэҥнэһи була. Онтон үс дамка противник болу хунжура аба боллаҕына 5 хаамын. Бэһис хаамын хоппут буоллаха хоттоххуна эрэ хоту буолар. Алтыс хаамын хоттоххуна хэмми ааҕыллыбат ничья. Ону балан балаһанньа, ону позиция болла даана хужанныҥ ыра. Чачалар бала Юрий Ивановна ыра. Икки тамкалаахыт. Эбэтэр биир дамканы кытта биир боростой никаде акалыта. Киһиҥ була биир дамкалаах эбэтэр ии диэтэ биир боростойдаах ону уон хаамынан хаппатах мен сиир. Ону дьэ хотуохпар бара турабын диэн маппыспаппыт. Ону худьа ону позиция буолбатаан ыраах уйаны кэлэн аах тохпутан ааһын диэн. Поскольку эһэ атакылаахпыт. Это ми айпына. Э дьэккалар. Манна Дуобатчыттар группаларыгар баарбын оройуоҥҥа. Онно дьаһара күнүүлүүллэр, бу сорох нэһилиэктэр бу маладьыастар диэт Моруос бирииһин бу ылаайы тэрийэллэр диэн. Ол дьэ дьаһара бэккэ гыналлар. Сорох нэһилиэктэр буолла дьэ бириис булбаппыт эҥин диэн муҥатыйаллар. Урут ата били табаарыһым Дьууруй Баһылайыс баарырдаан экин обургу чөбүөһүн таарга киириэххэ да диэн киирэн мин ытаҕаты курдук батыһа сылдьар этим кини обургу билэрэ-көрөрө атыыһыты билэрэ көр дьэ ол күрэхтэһии тэрийэн эрэбин атыыһыкка кэллэ да билэрэ да бэрт этэ дьону даҕаны чүөчэни даҕаны онно бириис наада диэн конкретно этэр Уу дьэҥиэҕит биэрэн буо бириисмэ диэн просто һуука муҥунан бириис ылан таххара түстэ. Оннооҕор били кырдьаҕастар сэбиэттэрэ Спирдонов Николай Николаевичтан киирэн бу оҕонньорго киирэ сылдьыаххара диэн киирэ сылдьабыт аны күрэхтэһии тэрийэн. Уу дьэ маладьыастар мэ бу кинигэ бу сэрии туһунан кинигэ чөл баай кинигэни Оннук гынар этэ. Ону буоллаҕына миэхэ оннук талаан уох били ол маннык дьэ миэхэ оннук гынабын оннук гынабын диэн. Ол ити киһиэхэ туһунан талаан этэ. Онон ити бу күрэхтэһиибит тэриллэрэ баһары үчүгэй үөрэбин уонна маннык бу кыттааччы элбээн иһэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Онно биһи дуобаттыыр дьоннор ону да быраабылатын иһин билэбит. Ол бу мөккүөрдээх балаһыанньа буолла быһаарыахпыт. Итиннэ уонна барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьуунан эҕэрдэлиибин уонна кыайыыны хотууну. Уонна биир ман өйдүөхтээххит. Оонньооччулар. Бэт үчүгэй. Уруллубут балаһанньа утилизация буоллаада онон эрэ барар. Холор боло быһырыга баллаана сумулян капсиан туттуохпут этибит. Икки эбэтэр үс киһи тэҥнэһааллан сумулян капсиан туттуохпут. Аны би бабала быһаарыахпыт хаан боросто капсианы буллубут. Ааспыка бил добаа кеми бу гос кен туттуохпут. Аны үөрэтэ таары араас капсианы киллэр аатын эйэхэ. Онамаланы эйэ колулаакыт э бу капсиан туттуох. Оны как туттуоха диэкит балыһанньа утилизис болбут хакуа онон бар. Хапта. Чэ, билин урут буоллаҕына былыр маннык медаль дэлэйэ суох этэ. Ол эми орохоллорго бэйэм медаль оҥорор этим. Биир эмэ киһи баара буолла баар. Хорунан, хорҕотон алтанна хоргудаан иминен оҥорор. Икки сэртис. Иккиһин кими фамилиятын Я буду Виталий Иванович. Манхури иккисте. Иккис киһим ким? Яковлев. Букват, хури букват. Яковлев Владимир Иванович. Владимир Иванович. Онтон буоллаҕына хэттиһин Бастакылар иккис иккис этэн барда. Иккис этти. Хэттиһин кимин? Паара туара бу Кытыытына хомуйар. Бокомап. Онтон иккис тохсон кытта. Маны фамилия Фамилия билбэк. Пахома кытта ким Иннокентий Абетов. Үсүһү кытта ахсыс. Иккиһи тиийбит. Увара Владимир Хемена Николай Макаров. Турга бардым диде. Я Володя кыттыма. Ахтынна бәле. Тамаңна итаһаҥна Биэрэги тонус басыды. Фамилия Пахомов Иннокентьев. Иккиһи кытта тохсус. Уваров. Уваров Анатолий Наговицына Надя. Үс пара. Үсүһү кытта ахсыс. Уваров Владимир Хеменов Николай Макаров. Төрдүс пара. Төрдүһү кытта хэттис. Хэттис кими? Хеменова Вера Яковлев Владимир. Бэһэс алтыс. Пара. Бүтэр пара. Иванова Анна, Семенова Тамара. Я. Онтон биэс киһи биэс таанан Мен бу хаамтым. Бу бу бу. Иккис ньэмэрик. Копырат. Үс ньэмэрик. Үс ким? Үс ньэмэрик гына. Иванов. Төрдүс. Дьэ баарабаны буола. Туох иккис бэһис фамилия Бэһис кими? Пахомов Семенова Вера. Үс төрдүс. Үс төрдүстэр. Биэрээги хөнньүнэ. Иванова Анна Наговицына. Чайгыт 5 минут. Үс буола. Үс буола. Таҥас ылабакка Биир да мүнүүтэ оонньуу иликтэр. Барда ыксал бохсол. Володя, мен тренерди тахарга көмөлө. Тэҥнэстибит дьигэ. Иккен туору Эхо иккен. Онто тэҥнэһии хайда ханабыта? Биэрэбэй, иккис, үһүс, төрдүс. Чэ. Хотторбут тотор аты хоппуттар тэҥнэспиттэр кэлин. Аманна тоқтоһун yok. Биэрэбэй кими онно таарме? Астыынча? Астыынча. Үс месте. Уже тэҥнэстибит. Республикаҕа дьон кини. Маан киһи хар буола. Үс месте ким билдиһэр? Үс месте. Антан да биир оҕо Самое самое. Бокуон биир оскуола. Проезд буолла. Ким? Бес минут Bir проезд. Bir проезд болду. Есть минута гумбала yani. Минута тас Туора тахтара дьүрэ. Туораабыта туораабыта. Кыыгар хотторбута. Это сразу хоттордун олимпийская истина. Хомойдум му. Hayır, хотел Bitti bitti geri. Yeme, kalk diye. Иккистен үс минут ойнууппа. Oyunlar mı? Üç minut Баттан испеччэхиитэ illa. Ne oldu o kadar? Ничья? Да, дополнение маш. Үс минут. Тера хамай простой туонан иттибит, крестейлитин, турнирдабытын. Бардын түмүктээтибит, бэйэбит аҕыйах баҕайыбыт быйыл. Кыргыттарга чөчөлөргө бастакы миэстэни ылла Семенова Вера. Маны биллэрэн ээ, мантан ырыахпыт. Билигин кэлимэ. Аа, билигин биллэрэн ээ, мантан Оттон ырыахпыт. Ырыахпыт. Это бары билэн олоробут. Иккис миэстэ Семена Тамара буолла. Үс миэстэ буолла Надя Чапсинан таҕыста. Төрдүскэ буолла, бэспит буолла Ивана Анна буолла, Былырия табыллыбата. Үс миэстэ буолбут Ноговицын Надяҕа Мэрдяр грамота. Удьуоларга не дейді, удьуоларга. Удьуоларга Раз, два, три. Раз, два, три. Так, иккис миэстэ буолла Семенова Тамара. Бу дьыалармын Надя, Надя, Туор кутумир туор. Энина. Иккискэ бу. Үскер киинэ сыл Үһүннэр Туруммуту мана кэлин барыах ба. Бастакы место. Бастакы место бет. Элэллээхтик бастаан. Биэс биэс сукуоттан үсүн ааҕын. Бунтар күнэ. Бу дьыала дьоннор функциялар. Ким место Раз, два, три. Раз, два, три. Э, уонна кубагын. Главный бытымнан турабыт. Уонна кубок. Бе, бе, тоҕо бутин бир. Мэ аппан туттар. Эһиил баччаларга алаан Аҕалабын да буохта. Подряд үстэ чемпионат ахлаа. Кыттыр махтал, эһиил күндүк кыттарың. Астакин аҕалан. Так. Чөрө, эр дьоннорго эттэ киһи оонньоото. Онтон үстэ тэҥнэһэн Эккис миэстэ болтура очколаах буолла Пахомов Владимир. Онтон биирдэ тэҥнэһэн, иккитэ тэҥнэһэн, биир кыайыылаах, алтын миэстэни икки очколаах Иннокентий Петр. Бэһис миэстэни биирдэ кыайан, иккитэ тэҥнэһэн Уваров Анатолий. Төрдүс миэстэни биһиги ветераммыт биир кыайыылаах, үс тэҥнэһиилээх Семенов Николай Макарович, икки аҥар очколаах. Үһүс миэстэни үс очколанан биир кыайыылаах, түөрт тэҥнэһиилээх Уваров Владимир Иванович. Таҕыс эрэ манна. Бары бүтэн кэннилэри. Туруоран Вот, вот туран. Хаҥас өттүгэр. Так, иккис миэстэни Түөрт очколаах, үстэ кыайан, иккитэ тэҥнэһэн Якулов Владимир Иванович. Арбалет. Уонна алтата кыайан, барыларын кыайан, бастакы миэстэни ылла Иванов Гаврил Анатольевич. Оранжевая футболка. Үс Үс миэстэттэх ылбыт. Онтуттан туттаран Истэрин. Иккис места Арбалит. Итиэннэ чемпион бүтүгэ. Абдалибет! Үһүс миэстэ бу. Үһүс миэстэ. Бастакы миэстэ. Ампааны. Онно кубога. Кубога Нere? Нere gani? Кубога. Онно кубога. Раз, два, три. Эҕэрдэлиибит! Уонна Ычаҕас кыттааччыбытыгар Николай Макаровичка бу көмөлөк оһох балаҕан чобаан оҥоллубут. Онно туору матарда игин онно туттарагаар. Пропагандалыырыт. Так. Караманга оонньуу дьэрдиэбэ. Үтүөчэлэр битигэр Юргустаанаҕа туттарар буолла. Кэлэн өссө кытта тура. Эми көмөлөк. Раз, два, три. Чэ, балтым молодец. Чэ, бүттэ уонна билигин кинне киирэн чаайда уонна Уонна ампаанны Бокосын киирэн туран туран арааһы Миэнэ бу. Түбүле уктахпын. Чэ, кэлэниэрнэ. Этэҥҥэ сүөһү кэллин, буоһаны быта астын. Эриибит бүттүн. Главное.